Recap mungni haparo tongnai rokni bagai koktuma kaham tubui faika ADC hapang. TT AADC hapang ni bakhaktei Tipra Music Festival khlaijarani thangi tongo Khumlong Syndicate khana thamji shalmari phashalo shaklai rakha TT AADC ni EM Shwel Deparma Chini joto media rangno ani bakhti khakamte hambaya pharo norokti norong jorano remind bagai jeng tini belekheno khatung khajani bisingte chini joto lokorongno saklai thangi tongo taklai bishikatalni eba 2026 ni puila talano jeng taklai chini music hamjagi tongnai resamo masam hamjagi tongnai chini joto lokorongno bagai kaisa jeng Tipra Music Festival khana angna thangi tongo omo chini joto Tipra sarok je music na hamjagi je resabai tongnai rok mosabai tongnai rok bongno promote khainan bagai jeng omo hai initiative najaka aun bai khana 30 tarik chini khumulungni motor stand nokhlao jeng kaisa sanjani jorao kaisa program kotor khe chengjangnai o program phainan bagai chini amchen joto lukurokno jeng TTAADC hapang ningai narno khabelam sogo sar orojit khana face uko khana nai tong aja ka saborok khainai chini honorable chairman tongnai chini honorable CM tongnai chini state ni chini boromgana minister Bishikito Devarma te joto chini honorable MLAs honorable EMs honorable MDC joto pal phaiman jagnai ger sab kurung rogle sab kurung rog aro list tongo abo chini program je committee no boroni yafarja tai main geto chungchini Tipra ni je Tipra sarok je young star rok tak je chini music no tuiduli tongnai boromno chung promote khainan bagi omo kaisa initiative najaka koita nismi koita jora kana sanja dambai ba pasta tampun simi chino program chengjagnai sir abo hunganga kio Tipra idol hai aba ke rok the competition Tipra idol to abo to tongon kaisa part omong ke chini je stage perform khlai je chini young star je phai tongnai music no je teiduli tongnai boromno chung promote khaina bagi omhai kaisa initiative naka concept haita music omhai klai te boromna tebo khana salchano omhai ni bisingti borok tebo buskango kotor platform mane bong sinimu mane bong ni music bisingti borok careers namai mato omhai kaisa chung young star no promote khaina bagi omhai kaisa chung program najak sir o pandaw hunganga ke phatar ni resap kurung rok borok bodo omo to chungchini local no promote khaina bagi chung phatan borong promote khaina bagi chini borok je young star je music na hamjagi tongnai promote khaina bagi chung omhai kaisa initiative najak je mo chungnai rok phaiman ta already chini program committee wo chung kaisa committee form khaijak borok chini artist bo borok kurungkha angkai je kurungmani artist borok khana perform phaibene naina ni bagai kono ticket rok no ticket free of cost joto chini lokorong bagai